Iqela lamaBhokobhoko lidlisela ngabadlali abanesakhono nkalo zonke kwaye kunzima ukubona amakhwiniba kweli qela. Eli qela lasekhaya soloko lime kakuhle xa kufikwa kwi-loose forwards kwaye kutshanje bakhona abadlali abatsha ababiziweyo kweli qela nabakumgangatho wehlabathi. It's a big competition, Kwaha, Yavan and Elrich, all very, very good players as you've seen in all the competitions. So it's difficult to say, but obviously you want to make it your own. So yeah, just try and do my best for the team. Lamakhwenkwe asekhaya athi ayawuqonda umsebenzi ekufuneka ewenzile, athembisile kubemi beli ukuba aza kulimela ilizwe abuye nempumelelo. Pressure in South Africa is more the situation that we're in, you know, the things that we go through as a country, that's pressure. But for us to wear the Springbok jersey and to represent this whole nation, it's a privilege and an honor. So we go out there to make ourselves proud, our family proud, and obviously the nation proud also. Eli qela lasekhaya lijongene nesizini enzima kakhulu. Ixekwa likubo ke ukuba bangayekeleli umxakatho bahambe ngesantya esinye de bayiqoshelise yonke imidlalo-vavanyo yabo.